atu lio cozah Chinland cozah kan timi kan kalpi liomi ah hin keimah zong cu Attorney General Kawl holh cun Shini Cho rian a tlai ve liomi cu ka si le ti a min nih van ruah ahhin cun a lian ngan ngai nain kan tuah sermi tu hi chimrel awk tlak ngaingai cu a um lo. Cucu um lomi cu ho paoh nih zong nan kan theihthiam lai tiah ka ruah. A ruang cu dothlen lio i kan sersiammi kan kalpimi a si tikah mithmuh ka tong in kan tuahsermi khi langh awk a ṭha lo. Duhsah duhsah tein zeitindah kan kalpi ah a ṭhat lai ti khi a si le kanmah Chinland cozah huap in tlawmpal te van chim hmasa ning law atu i Chinland Council tang i Chinland Council van form hnu ah Chinland Council tang ah khin man nai pathum timi ram pakhat nih a nei lo awk a ṭha lomi man nai pathum cu van dirh a si. Cozah siseh, cun upadi sersiamnak lei siseh, cun biaceih zung lei siseh ti khan man nai ci pathum kha ṭha tein dir khawh a si cang. Cu i atu kan constitution nih Chinland constitution nih a neihmi a kalpimi ah khin amaru atu dothlennak kalpi lio i amaru taktak i an ruah ciomi kan ruah ciomi cu kan Lairam kan Chinlenpi ah hin ralkap pakhat a ṭhawng ngaingaimi a foinak kan chim ahcun standard army timi ralkap pi khi ser kho usih law ti khi a maru taktak ahcun ai tinhmi si. Cu ralkap sersiamnak ding ahcun nihin ni tiang zong ah hin heh tiah Chinland cozah pi zong nih hmai ai thlak i Chinland Council pi zong nih hmai ai thlak. I cucu kalpi cuahmah lio a si. Cucu tlamtlinnak tu cu kan hmu rih lo. Asinain tlamtling tein kan kalpi khawh lai ti khi saduhthahnak nganpi, ruahchannak nganpi kan nei. Cun khakha Chinland cozah ralkap tiin kalpi si sehlaw khini khan one command timi le one budget timi zong khi kalpi khawh ding in hmailei hmai ah duhsah duhsah tein khakha tlamtling tein a kalpi khawh te ko lai ti zong khi ruahchannak nganpi he cu tinhmi he cun kan kalpi cuahmah lio a si ti kha kanmah cozah lei kan cawlcanghnak kan ralkap thazaang sersiamnak kong ah van chim ning law cu he ai lo ngaimi cu atu lio i CDF Thantlang tang i ummi CDF Thantlang khi ho paoh nan theih cia kan theih cia bantukin area panga le si Thantlang Myopaw kan ti lai cu kha Thantlang Myopaw i a rak ummi le atu i Tawngcio panga area panga in fonh i dirhmi pakhat a si ve. I tilim operation van kalpi si le atu nikum tukum fonh i kalpi mi kha ni tilim operation 4 ti si le kha tilim operation 4 kalpi cuahmah tikah teinak tlamtling cu kan hmu lo nain zeimawzat cu teinak ngan ngaingai kan hmu ti kha chim ka van duh ve mi si. A cheukhat nih cun tilim operation 4 ah kan tei lo, Thantlang kan la kho lo timi pakhat lawng khin ruah i thachia ngaimi kan um kho men. Asinain thachiat ding a si bak lo. A ruang cu tilim operation 4 a hnu cem Thantlang kahdohnak kan kalpi mi nih khin khattalei kam in chawva thilri tangka hei ti le kan dih heumi kan liu heumi tampi um hmanhsehlaw kan liu heumi khi a laka si hrimhrim lo. Khi nih khin tampi hmuhtonnak a kan pek, cucun sersiamnak a kan pek, cucun thinlung thathawnnak hmailei ca zeitindah kar kan hlan kar kan hlan lai timi lam ṭha lam ding a kan hmuhsakmi tampi um. Cun zeimawzat ah teinak zong tampi kan hmu ko. Ralkap zong kan tei lo taktak hna a si lo. Tak i hriamnam le vei cun um lo tiang in va thenh dih tiang in kan ti khawh rih lo hmanh ah tampi teinak nganpi kan hmu ko ti kha chim ka van duh le cu he pehtlai in tilim operation kalpi lio CDF Thantlang sining in ka ka van chim duhmi cu area panga le Myopaw in van kal tikah khin mah le area cio ah battalion chiah si, ralkap bu battalion paruk in chiah si. I battalion paruk in chiah si tikah operation kan van tuah taktak tikah kha nan nih cuka cun rak i thawh nan nih cuka cun rak i thawh ti bantuk a si tikah khin keimah i ka hmuh ning in van chim ko ning law CDF Thantlang kan pu le zong nih phundang hna in ruah sual lo in keimah i ka hmuh ning ahcun khati i atu lio i Chinland cozah nih ai ṭhenṭhek mi CDF phu 18 Chinland Council tang i phu 18 ummi he ti i fonh le siyung trust building kalpi peng a hauh bantuk khin CDF Thantlang zong nih khin tlang area panga le anmah CDF Thantlang timi battalion paruk karlak ah khan trust building cun pakhat le pakhat thil van tuah lai ah van i ton van i hngih le hmunkhat ah van ṭhut dir lo bantuk ṭhut dir lo kan ti tikah an i hmunkhat ko nain a area area cio in an van ṭhut dir tikah khin ralkap training an tuah ning fiang tein ka thei lo nain an ralkap training sining zong in siseh cucun battalion cio nih zei kan ti la commander an neih tikah khi commander an neih ning zong khi van zoh tikah i major operation bantuk kan kalpi lai ti tikah khin i auh chom i fonh tonh chom hau bantuk le kha cutin kan kal lai ti khi vai he tiah i chimh chawn peng a haumi dirhmun ah an dir ti khi ka hmuh hna. Le nihin ni ah CDF Thantlang nih an mi cu a zei si hmanh ah CDF Thantlang hi reform kan tuah hau ti khi an hruaitu te nih an upa le nih fiang tein an hmuh. Cucu kan zoh tikah kanmah cio a leng in a cawnmi hna zong nih hna kan tlakpi ngai hna. A ruang cu zeithla ka chim duhmi a si ti ahcun atu ah an kalpi cuahmahmi khi an headquarter ah an headquarter ah khin fon van i fon dih i ralkap zong kha amah le area area tein dir si ti loin an headquarter ah khin training zong ṭha tein pek. Cun comment pek dan zong ah hmunkhat ah dir i battalion paruk a rak simi kha pathum lawng ah kan ser la le ti timhnak he atu khi an cawlcang cuahmah. An cawlcangh ning zong keimah pumpak zong in zarhkhat an sinah ka va ṭhu dir ve le ka va zoh hna. Zeiti pipa khan cun biaruahnak le forhfialnak thazaang i peknak kan nei lem lo nain an tuahsermi khi keimah nih keimah hmuhning le keimah sining cun ṭha tein ka lehla hna ka zoh hna le zei kan ti lai a herh tuah a hau. A ruang cu atu ah Chinland Council a van dir, Chinland cozahpi a van dir, ralkap pakhat a ṭhawng ngaimi Standard Army kan ser lai timi tinhmi kan neih mi khi khoika in dah ai thawk ti si ahcun atu i data data kan ti lai maw myone kusa piu kan ti lai maw CDF group pawl phoihlei riat an um cang ka timi kha khi khin ai ot mi si. Khi khi an ṭhawn lo le khi khi an dir khawh lo ahcun cozah pi hi kan dir kho hlei la lo. Cucaah cun cu lawng cu si loin tahchunhnak ah atu ah khin CDF Thantlang hi ralkap lei zong in ukhruainak lei zong in hnahnawk um ti hlah seh. Van hi cu van bang ko si. Chinland Council pi le Chinland cozah tu ah khin dir ko si ti awk a ṭha lo. Dothlennak kan tuah lio si CDF Thantlang control area CDF Thantlang nih a ṭhithruai hrimhrim hau. Ralkap lei zong in a kan ven hrimhrim hau khi CDF Thantlang area control area ah khin ralkap zong in a kan ven hau. Ukhruainak lei zong in biatak tein a kan ṭhithruai a hau. Atu lio ah cun dothlen lio a si caah i dothlen a nak a um lonak a daih lio ram a ṭhat lio i i ṭhithruai bantuk in zei kan ti lai i ṭhathruai awk hi a ṭha bak rih lomi dirhmun kan dir. Cu cu tikah a cheukhat nih cun khi media zong in siseh pumpak in hiti va chim va relnak tete zong ah khin soiselnak lei le an kan ti ning hi Min Aung Hlaing reng loin pei an kan uk ko hi Min Aung Hlaing bantuk pei an si ko hi ti bantuk zong khi upa pipi ka in a chuakmi ka theih len. A taktak ahcun a si lo. Ralkap kan doh lio a si, dothlennak kan kalpi lio a si, hriam kan tlaih lio a si, kan tlaih rih lo. Kan tei rih lo tikah teinak ding ah cun atu ah democracy tiah kan ka nih cun he tiah chim. Sinain kan mipi hi teh democracy ukhruainak hi zeidah si? Zeitindah kan kal ding si? Hika a zawn ah hin keimah pumpak ngen kai tel ve hrimhrim a hau timi ruahnak kan nei nei lo. Ani hin ahcun Thantlang peng kan mipi kan fian ve bak a hau. Cun ramleng a ummi chaw le va neihchiah le hmurlaka le thalazang in a kan dirhkammi caah pakhat hmanh chim awk um lo. Nihin ni tiang nan kalmi le nan kan zohkhenhmi cungah kan i lawm tuk. Kan in upat hna. Hi hnu hmailei zong ah kan in upat chinchin rih hna lai. Dir kan hau, ṭhawn kan hau, feh kan hau. CDF Thantlang hi a dir lawng si a za lo. A ṭhawn hrimhrim a hau. Fek tein a dir khawh a hau. Cu a dir khawhnak, a fek tein a dir khawhnak le a ṭhawn khawhnak ding ah ramchung zong nih rian kan nei. Cun atu lio le bang ah keimah nih ka theih tawk ah zeitluk in dah ralkap rianṭuan kong ah thazaang lungretheihnak i a foinak cun challenging i zeitluk in thla kha bantuk tete kong ah khan harnak kan ton timi hi Thantlang peng Tawngcaw panga nih hin mipi nih hin fiang tein kan theih fian hau. Nihin ni tiang kan rak kalpi mi dothlennak cu lungthawhnak in kan kalpi mi rak si a si. El awk ṭha lo. Kan ralkap pawl an hoi le an kal ruangah ka kal ve lai timi cucu maw ka duh lai pa pa ve pa cio ti bantuk lungput in mah lungthawhnak in dothlennak a tuahmi kan si. Asinain lungthawhnak dothlennak hi a kal kho ti lo. Nihin ni ahcun lungthawhnak dothlennak lawng kal awk kan ṭha ti lo. Cucaah cun zeitindah kan kal lai? Hi kan Thantlang peng Tawngcaw panga Thantlang khuapi dothlennak tuahnak ding le lak khawhnak ding le kan area venhimnak ding ah hin lungthawhnak a rak kalmi lungthawhnak in a rak dothlennak a tuahmi kan nau le kan fa kan nau lawng nih a ngah ti lo a za ti lo thazaang zong kan nei ti lo operation 4 tiang kan kalpi tikah thi lo a tongmi kan fale tampi an um hliamhma tuar in ralkap rian ṭuan awk a ṭha ti lomi kutke tlamtling ti lomi tampi an um Cu a si tikah nihin ni ah CDF Thantlang fek tein a dir khawhnak le a ṭhawnnak dingah area panga i mipi a um a ṭhu dirmi mipi nih ṭha tein kan tuaktan i kan lung a fian ngaingai cang. Atu ah kan hnung ah CDF Thantlang nih Tawngcaw panga ṭha tein a tlawn dih. Cun kha ralkap thazaang kan herh hi. Cucaan ralkap khuakhat in na zeiti si zong ah khuakhat in pali panga te tal cu nan kan thlah piak a hau tiah a nemnak te nan kalpi hna. An sizung hna. Cun an sizung khawh ti lo tik hna zeitiang dah an kalpi ti cun thimfung zuhnak tiang an kalpi rih. Cu zong nih cun a ngah hlei lo. Ka ruah vemi cu Min Aung Hlaing nih Simu Mathan Mani ah timi upadi a chuah le an tla duh hlei lo le kaih bak khin a hngah hna le heh tiah mino a tlaih hna le an duh zong duh lo zong ah hriam a tlaihter hna le training a pek hna. Kha tiang tiang khi kal kan hau sual te hnga maw ti khi hna khi a caan caan ah cun ka ruat. A taktak lo ahcun atu lio i dothlennak kan kalpi mi hi aho ca hmanh a si lo. Kanmah ca bak kan kalpi mi si. I Kawl phungthluk ah mi kut in rul tlaih i timh lo timi um. I atu lio i Thantlang peng kal kal mi ka zo lengmang tikah mi kut in rul tlaih ai timi lawng te hlah ma kan si. He tiah an thisen le an thazaang le an nunnak thapin a kal cuahmah mi kan nau le an kalpi mi cung ah hlah maw nuam taktak i tlonlen le mah duh paoh i khuasak khi kan i timh men ti khi nihin ni ah ka ruah. Cucaah cun amaru taktak ka chim timi ka chim duhmi cu nihin ni ah CDF Thantlang kan sersiam lai tiah hruaitu nih an timi hi fakawk an tlak. dirpi awk an tlak, sersiam a hau. Ai ṭhenṭhekmi kha vei citcit litlit an ti kawl nih. Laiholh cun zeitindah kan ti lai? Hmunkhat te ah i funtom in a ṭhawng ngaimi standard army kan timi kan ti lengmangmi a ṭhawng ngaimi mipi a vengtu taktak kan khua kan ram kan miphun a vengtu taktak ralkap sersiam kha nihin ni ah Thantlang CDF Thantlang nih a kalpi cuahmah mi ah hin CDF Thantlang control area Tawngcaw panga a ummi mipi nih biatak tein thazaang chuah i kan mipum zong in siseh, kan neichiah zong in siseh, dirpi taktak kan hau hna hi i pekchanh bak a hau hi. Atu lio dothlennak nai pekchanh lo ahcun dothlennak a dih tikah cun na ningzah seh paiper khat he na thu te lai ti kha ka chim duhmi si. Mi zei paoh hi kan chungkhar caah Ṭuan a herh lomi, tuaktan a herh lomi kan um lo. Chungkhar in ai thawk, chungkhar in khua ai thawk, khua in tlang ah ai thawk, tlang in miu ah ai thawk mi si, miu ne ah kal mi si. Na chungkhar a himnak dingah, na khua a himnak dingah, na tlang a himnak dingah, na miu ne a himnak dingah, na ram Chinland a himnak dingah Na pumpak, na minung bak kan in herh. Lungthawh in ṭuan caan a si ti lo. A herh ning in kal caan a si cang tu cu. Khakha CDF Thantlang area ummi kan mipi nih fiang u sih, tuak u sih, i pe u sih. Tlanglam i chaw i khua chung ah lok lai ngai in tlon len i um caan a si ti lo. Kan nu le kan pa zong nih ṭha tein ruat u sih. Kan mino zong nih ṭha tein ruat cang u. Ti hi tuzing ah chim ka duh. Kei hi biachim ka thiam lo ngai. Ka chim duhmi khi a phi chuak lakin a chim kho lomi pakhat ka si ve. Cucu ka keimah i ka thadernak a si. Sihmanhsehlaw nihin ni dothlennak kan kalpi cuahmah mi kan kalpi cuahmah lio ah hin mi thinlung a hrawktu ṭhenṭheknak khua a khangtu le a chimtu si lo kha a biapi tukmi kan herh tukmi thil a si. Hruaitu a tlamtlin lonak soisel kha kan ti awk a si bak lomi Hruaitu na lung na lung a tlin lo i hruaitu atu lio ah kan hruaitu nakin na thiam deuh, na fit deuh a si ahcun nanmah nangmah pumpak nge kha cu hruainak hmunhma cun i pe ko cang. A caan a si cang ti hi ka van chim duhmi si ve rih. Kan nih Laimi cu mi soisel kan cak tuk, kan ṭhawng tuk. Soisel ahcun kan thiam tuk. Theimi taktak kan nei maw, ti khawhmi taktak kan nei maw ti ahcun pakhat hmanh theimi taktak kan nei lo. Ti khawhmi kan nei maw? Kan nei lo. Mi chim chinmi ngaih nga ngaih i US voikhat hmanh US cu van chim loin khua caan a ṭhat lio ah khan Thlantlang khuapi hmanh a phan huaha lomi a Rangoon Mandalay cu van chim loin US kong mah umnak khua US kong anmah US nakin a chim kho deuhmi kan tam tuk. Ningzak ngaingai kan si. Nihin ni dothlennak ah a chung thei loin a chung i rianṭuan ning le a kal ning taktak thei loin a leng in soiseltu kan tam tuk. I ralring si. Nihin ni ah kei cu ka ti tlanglo ram chung ah Chinland cozahpi a dir Chinland Council form a si. CNF CNA nih hmunhma an rak lak hmasa mi si. Nihin ni ah tlanglo nih khin CN uh, CN uh, sorry Chinland Council Chinland cozah form ning khi pakhat hmanh an thei lo. Upa pipi nih. Kan nih Soviet hna si lo do haw. Ka chim duhmi cu Chinland Council zeitindah an ir ning si? Ah, phoi ah, zei bantuk ah, i zei kan ti lai a su phoi in dah an form mi si? Cu tang ah zeitindah kal? Biaceih zung ah, Supreme Court te hna khi zeitindah a kal ning si? Ti khi lamhlatpi ka chim duh lo caah si. Nai cemmi tlanglo tal nih khin cun amaru khi thei kan hau. Kan thei tak ma thei hlah nemmam. Cu dirhmun ah a dirmi kan ceu kan si tikah kan nu le kan pa zong forfial kan duh ko hna. Kan mino zong hi tuzing i kan chimmi a ngaimi tete forfial kan duh ko hna. Nihin ni kan kalpi liomi khi amaru na thei hnu ah soisel na duh ahcun soisel. Rianṭuanmi kalpi ning na theih dik hnu ah hi cu thil hmaan thil dik in a kalpi lo ti nai na theih fiang hnu bak ah khin soisel hna. Cun na soisel hna lawng si hlah seh. Fimchim hna, ruahnak cheu hna. Pakhat le pakhat i dirkamh u si. Minung kan tlam a tling lo, a palh lomi kan um lo, kan palh ko. Sinain kan palhmi kha soiselnak in kalpi hlah usih. Mah le mah fim i chimnak le ruahnak i cheuhnak tu in kalpi usih law thazaang i peknak tu in kalpi usih ti kha ka duhmi si. Cucaah cun ka biadonghnak lei ah van chim ko ning law CDF Thantlang nihin ni ah cozah pi nih Chinlen ah hin Chinpi Chinlen ah hin a ṭhawngmi Standard Army pakhat dirh khawhnak dingah CDF Chinland tang i um mi phuai 18 hna le CNA cheukhat phone in ralkap a ṭhawng ngaimi pakhat dir kalpi khawh ding in timhlamhnak kan nei ve cuahmah bantukin CDF Thantlang zong nih Tawngcaw panga le CDF Thantlang khuapi kusa a piuhmi battalion pali hmunkhat ah citcit litlit tein Standard Army kan ti lai maw? Cucu vun funtomnak ding ah hin thil olte tiah ruah ding a si lo. Thil a olte bak lo. Tlang pakhat le pakhat ruahnak ai dang, khua pakhat le pakhat ruahnak ai dang, pawmmi ai dang. Cu ai dang vialmi, ai dangmi vialte cu ai khat in vun funtom khawhnak ding caah hin atu lio i Chinland cozah nih kan kalpi bantuk CDF Thantlang zong nih a kalpi mi hi Chinland ah kan i funtom khawhnak ding ah lam hmaisa lam sial hmasa mi a si ti hi kei cu ka pawm mi si. Cucaah cun nihin ni kan naule nih CDF Thantlang hruaitu hna nih an zoh an zoh khua an ruah cu hlan hnulei i rak kalpi cangmi kan tawnmi vialte thil cungah thil a ṭhalomi an rak tlolhmi kalpimi a hmaan lomi le harsatnak a kan petu thil vialte kha hiti hin kal u sih law funtomnak zong siseh thazaang ṭhawnnak ding zongah siseh i zohkhenhnak ding zongah siseh ukhruainak lei he pehtlai zong siseh raltuknak lei kong zongah hiti hin kan kal ah a ṭha deuh lai an ti an tuaktanmi hi thil ṭha ngaingai a si. Hi CDF Thantlang tang i council tang i phu nga phu ruk battalion paruk ummi battalion pathum i kan phone khawm hmun khat te kan dir khawh si ahcun ai ṭhenṭhek mi thing pakhat cu a khiah foi te nain ai funtom mi thing pathum cu khiah khawh si lo. Cucaah cun khiah khawh lomi funtomnak kan kalpi lai an timi kan kalpi cuahmah mi ah hin ramleng zong nih lungdong lo tein minung kan si bantukin thachiat caan tampi nan nei ve lai. Thachiat caan zong kan nei ve cio ko. Sihmanhsehlaw kha kan thachiatnak le kan lungdonghnak kha kaltak in khan nakin a ṭha deuhmi, khan khan a fel deuhmi, a ṭhawng deuhmi ralkap bu siseh, ukhruainak lei zong in a phunphun in kalpi khawhnak dingah hiti sersiamnak kan tuahmi cungah ramchung lam ramleng nu le pa nih biatak tein thazaang pe hna usih, dirpi usih. Atu ah ukhruainak lei zong in kan kalpi cuahmah ko. Pathian zaangfahnak in kan dothlennak kan van nor thluahmah a si ahcun uk hruainak lei zong ah hin mipi nih nan thimmi me nan pekmi hruaitu nih a kan hruai caan hi a rau la lo phan colh lai. Nihin ni ah cun dothlen lio a si bantukin atu ah kan soiselmi hna kong ah tahchunhnak ah anmah le anmah pei an a pe peng ko cu an thleng peng ko cu timi kong ah khin tlawmpal te chim ka duhmi. Ai pe peng ko mi, ai thleng nawng peng ko mi anmah nih hruai nan duh ti lo cun a kan hruai kho mi pe ve u. Rak lut ve u. Kan hruai u. Anmah nakin ṭha deuh in hruai khawh kan zuam u. Kan herh tuk hi. Na umnak in au au kho men ti hlah. Na pum bak in i paih vi cang. Kan nu le kan pa le a kan ṭhihruai khotu ding mi tam tuk kan Lai pafim kan in nei ko hna. Kan thei ko. Nai pek lo ahcun hman awk na ṭha lo cu. I pi ca. Nai pek ahcun kanmah pawl hna cu a rannak in kan i din lai. Kan in hruai kho hna lo hi. Hruaitu dirhmun kan tlak lo hi kan i theih tuk ko. Cucaah soiselnak lei in si loin ruahnak cheuhnak lei, dirkamnak lei in le pumpak hrimhrim in i pekchannak lei tu in kal hna usih ti kha ramchung ummi nulepa mino dihlak kan sawm hna. Cun ramleng ummi zong nih cu hlan vialte di fek ṭhup in nan kan doh, nan kan dirkamh bantuk in hi hnu hmailei zong ah dirkamh peng, fek ṭhup in hnulei in doh peng kan hau ko hi. Mah tein a cawlcang kho ding kan si lo hi nan kan theih hi ti kha ramleng upatmi nulepa ulenau bawmchantu vialte a kan dirkamhtu vialte zong khakha nan sinah nawlpatnak zaangfah halnak he chim ka van duhmi si tampi kai lawm.